Дунеон историйы алыхуызон цаутӕ уыд. Кӕддӕриддӕр-иу дзы разынд, сау фӕд чи ныууагъта, ахӕм замантӕ, зӕгъӕм, хӕстытӕ. Фӕлӕ-иу къаддӕр зиан не рхастой, адӕмы цӕвӕгау чи карста, ахӕм хӕстытӕ ӕмӕ рынтӕ. Чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы наукӕ размӕ стыр къахдзӕфтӕгӕнгӕ куы цӕуа, нанотехнологиты дуджы коронавирусы ног хуыз ахуыргӕндтӕн наукон уыци-уыцитӕ бавзарын кӕндзӕн. Фӕлӕ цард цард у ӕмӕ цыфӕнды зын рӕстӕджы паддзахады ӕмӕ раздзог адӕмы фыццаг хӕс уыд бӕстӕйы цӕрджыты хойрагӕй бафсадын. Ацы фарста уӕлдай хорз ӕмбарынц зӕхкусджытӕ. Зӕхх бирӕ чи уарзы, йӕ тыхмӕ йын йӕ хъару ӕнӕвгъауӕй чи дӕтты, уыцы адӕм фӕллад нӕ зонгӕйӕ кусынц. Кусынц, цӕмӕй нӕ алкӕй хӕдзары дӕр уа бӕркад ӕмӕ хойраг. Ирон адӕмы къӕлиндары ацы мӕйы ном у хуымгӕнӕн. Фӕлӕ хъӕуынхӕдзарады кусджытӕ ныртӕккӕ бавнӕлдтой тауӕн куыстытӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бары-нӕбары сывзӕры фарста. Коронавирус ныртӕккӕ цы рӕстӕг ӕрцыд ӕмӕ цы рын схӕцыд дунейы бӕстӕтыл, уый фӕзынди хъӕуынхӕдзарады уавӕрыл ӕви нӕ. Фӕлӕ уал уӕ раздӕр базонгӕ кӕндзынӕн нӕ уазджытимӕ. Къадзаты Игорь, хъӕуынхӕдзарадон кооперативты ассоциацийы разамонӕг, Хъыбызты Бадриаты Маринӕ, Дыгуры районы хъӕуынхӕдзарадон управленийы разамонӕг ӕмӕ Дойаты Руслан, Кировы районы хъӕуынхӕдзарадон управленийы разамонӕг. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ кӕсӕм, цӕмӕй ма нӕм фӕзыной фермер ӕмӕ зӕхкусӕг, цӕмӕй нӕ ныхас бӕстондӕр ӕмӕ биноныгдӕр рауайа, уый тыххӕй. Фӕлӕ ӕрдӕбон темӕ бацамыдтон, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн, Игорь, уӕддӕр ды ассоциацийы разамонӕг дӕ ӕмӕ дӕуӕн ӕппӕт фарстатӕ дӕр, республикӕйы ӕппӕт фарстатӕ дӕр зындгонддӕр сты. Куыд загътон гыццыл раздӕр, афтӕ ныртӕккӕ цы рын схӕцыд, уый фӕбӕрӕг и хъӕуынхӕдзарады къабазыл. Зӕгъӕм ӕй афтӕ, хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ кусынц боныгон дӕр, ӕхсӕвыгон дӕр, улӕфӕн бон куы уа иннӕ адӕмӕн, уӕддӕр, цӕмӕй нӕ республикӕйы адӕмӕн уа хойраг, ӕрдӕбон куыд загътай, Жаннӕ, афтӕмӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рын хъыгдары кусджыты, уый тыххӕй ӕмӕ мах не ппӕт дӕр цӕрӕм нӕ паддзахады ӕмӕ нӕ паддзахады цы закъӕттӕ уыдон дзурынц, цӕмӕй нӕхи хъахъхъӕнӕм, адӕмы дӕр хъахъхъӕнӕм, фӕлӕ хъӕууон хӕдзарад та хаст ӕрцыдис непрерывон производство кӕй хонынц, уыдонмӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй бар лӕвӕрд ӕрцыди закъонмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй уыцы куыстытӕ, зӕххы куыстытӕ, фермӕты куыстытӕ кӕнӕм. Ӕнӕрынцойӕ, нӕ? Ӕнӕ, ӕнӕ, ӕнӕ выходнойтӕй, ӕнӕ перерывтӕй. Уый тыххӕй ме уе ппӕт дӕр зонут, фос ӕппынӕдзухдӕр хъӕуы хӕрын, нуазын дон, цӕмӕй ӕхсыр дӕттой, ӕхсыр та хъӕуы переработкӕ кӕнын йӕ уыцы уавӕртыл, йӕ уыцы куыстытӕ кӕнынц нӕ хъӕууонхӕдзарадон кусджытӕ се ппӕт дӕр. Уый фыццаджыдӕр. Дыккаджыдӕр, нӕ республикӕйы конд ӕрцыдис штаб, оперативон штаб, цӕмӕй мӕнӕ иу рӕстӕджы афтӕ райдтой мӕ, зӕгъӕм, Стъараполӕй нӕ цыдӕр баласын хъӕуы мыггӕгтӕ, нӕ зӕхкусджыты, зӕгъӕм, корм ӕрбаласын хъӕуы Краснодарӕй. Ӕмӕ уыцы оперативный штабы йӕ хӕдивӕг, йӕ сӕргълӕууӕгы хӕдивӕгтӕй иу дӕн ӕз, ӕмӕ нын тынг арӕх дзырдтой, цӕмӕй, зӕгъӕм, ауадзой сӕ Краснодармӕ. Комбикормтӕ чи сты, цӕмӕй хъомӕн хор радтой, уый нал уыд иу рӕстӕджы. Ӕмӕ мах уыцы фарстатӕ уырыссагау зӕгъӕн оперативно арӕзтам, цӕмӕй лыггонд ӕрцӕуой. Ӕмӕ ӕрбаластой хор дӕр, Не сфаг и, ома, мӕнӕ ныртӕккӕ рын куы схӕцыд, уыцы рӕстӕг? Уӕрӕсейы Федераци афтӕ у. Ам нӕхимӕ республикӕйы цыдӕр и. Зӕгъӕм, комбикормтӕ куы райсӕм, нӕ, уӕд цыдӕр составляющийтӕ дзы ис. Иннӕтӕ та кӕцыдӕр кӕнӕ Ставрополӕй ӕрбаласын хъӕуы. Ну, это уырыссагау зӕгъын экономические связи, производственно-экономические связи. Ма кӕдӕмдӕрты иннӕ регионтӕм дӕр ацӕуын нӕ фӕхъӕудзӕн, цӕмӕй ӕрбаласӕм, махӕй дӕр аласой. Ӕмӕ иуӕй-иу регионтӕ сӕхи ӕхгӕдтой, мӕ нал уагътой мидӕмӕ ӕрбацӕуын иннӕ регионты кусджыты. Ӕмӕ уый тыххӕй Мӕскуыйы фыццаджыдӕр хъӕууон хӕдзарады министрады Хатуов фыццаг хъӕууон хӕдзарады министрады министрӕн йӕ фыццаг хӕдивӕг Уӕрӕсейы, уый уыцы штаб сӕргълӕууӕг у. Ӕмӕ махӕн баргонд уыди, цӕмӕй радтой нын телефон номертӕ. Мӕздӕриддӕр нӕ зӕхкусджытӕн, фермӕйы кусджытӕн ӕххуыс хъуыдис. Мах ӕппынӕдзухдӕр ӕртӕккӕ дӕр кусы уыцы штаб. Мӕ дзырдтам. комкоммӕ Хатуовмӕ йӕхимӕ кӕнӕ хӕдивджытӕм. Ӕмӕ уыдон куыдӕй фӕзӕгъынц, цӕрдӕг лӕууыдысты ӕмӕ уыцы фарстатӕ нӕ размӕ чи уыди, зӕхкусджыты, нӕ адӕмы размӕ, уыдон лыг кодтой. Бакуыстой сыл. Бакуыстой сыл, вот тынг хъазуатонӕй. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ бузныг сын зӕгъын нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр, нӕ агропромышленный комплексы кусджытӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр. Уый ахӕй дӕр стыр хорз пайда у, нӕ къух фӕрогдӕр кодтой. Марина, цы ма мӕ бафӕрсын фӕнды, йӕ фӕстаг мӕй, нӕ мӕйӕ гыццыл фылдӕр мах стӕм хӕдзары бадыны фӕтк. Ныффидар кодтой ӕмӕ се ппӕт ӕрбадынц хӕдзары. Фӕлӕ куыддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ зӕхкусӕгӕн ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Рын схӕцыди, хӕст уа, зын заман ралӕуд, уӕддӕр ӕй хъӕуы быдырмӕ рацӕуынмӕ кусын, кӕнӕ та фосмӕ зилын. Ӕмӕ иугӕр самоизоляци у, хӕдзары бадыны фӕтк, уӕд алчидӕр йӕхи хъахъхъӕны. Хъӕуон хӕдзарады кусджыты та куыд бахъахъхъӕнӕм? Ды дӕр ӕфсин дӕ, ды дӕр мад дӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ зӕрдӕ уӕлдай тынгдӕр риссы дӕ кусджытыл. Гъӕууон хӕдзарӕти косгутӕн хӕдзари бадӕн нӕййе. Уӕд фӕззӕг уодзиан стонг. Фӕззӕг нӕмӕ тиллӕг нӕ уодзӕй, ӕгас анз нӕ уодзӕй стонг анз. Айдагъдӕр гъеуӕхӕн хабар цӕмӕ рахастан хӕдзарӕдтӕмӕ ма финддӕс ӕма Фондз ӕма ӕртинсӕй анземӕй фулдӕр кӕбӕл цӕуй, уони багъӕуай кӕнтӕ, зӕгъгӕ, ӕригондӕр ка ӕй, уӕддӕр гъӕуи ка цӕруй, уӕхӕн куст ка кӕнуй, уонӕн се нӕнездзийнадӕ федардӕр ӕй, иммунитет куд хонунцӕ, уой. Ма уони багъӕуай кӕнтӕ ӕригон адӕмӕй ба неке фӕттарстӕй, цӕйбӕрцӕ адӕм зонун нӕ райони, уонӕй еу дӕр нӕ фӕттарстӕй. Ӕгасӕй дӕр куд кустонцӕ, уотӕ кусунцӕ. Ку фӕххабар ӕй аци хабар, уӕд нурма уӕд техникӕ ремонт кодтонцӕ, будуртӕмӕ нӕма рацудан. Мади ӕ куст неке ниууагъта, ӕгасӕй дӕр сӕ куст кодтонцӕ идарддӕр. Ома хистӕрӕй кӕстӕрӕй иууылдӕр уӕддӕр рацыдысты. Кустонцӕ, гъо. Удта ка рбадзоридӕ, етӕ дӕр телефонтӕй нӕмӕ дзурдтонцӕ ма нӕ фарстонцӕ, куд уодзиан, нур нӕ нӕ рауадздзӕнцӕ, ма куд нӕ бакосдзиан нӕ зӕнхитӕ ба. Ма идарддӕр мах ба нӕ сӕргъи ка лӕууй, уонӕмӕ сдзорианӕ, ма хъӕбӕр рӕвдзӕ штаб скодтонцӕ, ма нӕ алли фарстатӕ дӕр сӕмӕ нӕ бон дӕттун адтӕй, радзорианӕ, рафӕрсианӕ, ами ба куд уодзӕй, ма нин афонадӕбӕл байамудтонцӕ, кӕмӕн пропуск финстиан, кӕмӕн куд кӕндзиан хеуонити. Мах райони дӕр еу мӕнкъӕй къулумпи адтӕй, адӕм удобрениемӕ рандӕнцӕ Краснодарский краймӕ. Ма сӕ нӕбал уагътонцӕ уоми ба. Ку нихъхъӕрттӕнцӕ уотмӕ хабар еситингӕй, ма сӕ нӕбал уагътонцӕ медӕмӕ. Ма мӕнӕ Игорь Мадзорга, Мӕрзойти Хъазбек Мадзорга, ма дууӕ сахатти медӕг нӕ къулумпидзийнадӕ сраст кодтан, ба син амудтонцӕ, куд ракӕнонцӕ, ци ракӕнонцӕ, ма дзӕбӕхӕй идзаг машинтӕ исхъӕрттӕнцӕ. Уый мӕнӕ кӕй кой ракодтам, ома хъацӕнтӕ рластам, зӕгъгӕ, нӕ? Руслан, уӕдӕ дӕу дӕр нӕ бафӕрсгӕ нӕй, Кировы районы зӕххытӕ дӕр дзӕбӕх егъау сты, нӕ? Ӕмӕ сыл кӕддӕриддӕр уӕгъд никуы вӕййынц, кӕддӕриддӕр сыл бакусут. Уый нӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн вӕййӕм, мах дӕр съемкӕты рӕстӕг куы абалц кӕнӕм районтӕм, уӕд. Фӕлӕ районы быдырмӕ чи рацыди, уыцы зӕхкусджыты куыд бахъахъхъӕнӕн ис? Иугӕр вирус у, уӕд алыхуызон зиан хӕссыны, уӕлдӕфыл дӕр парахат кӕны, дзаумӕттыл дӕр ныффидар вӕййы, техникӕ та згъӕр у ӕмӕ уым уӕлдай тынгдӕр ныйичъи вӕййы вирус. Куыд бахъахъхъӕнӕн ис зӕхкусджыты? Куыд зӕгъон, рагӕй-рӕгмӕ дӕр зӕхкусӕг фидар уыди. Алцӕмӕн дӕр фӕрӕзта ӕмӕ иунӕг вирус дӕр ӕй нӕ исы. Ома афтӕ куы дзурӕм, уӕддӕр низ низ у, ӕмӕ фӕлтау хи бахъахъхъӕнын хъӕуы. Хъахъхъӕнынц сӕхи цас сӕ бон у, уыйас, фӕлӕ уӕддӕр тракторыл бадгӕ, селкийыл бадгӕ, уыцы нуормӕ къухтӕ сыл вӕййы. Уый ӕддейы та мӕнӕ маскӕ кӕй хонынц, уый та йын уӕвгӕ дӕр ницы пайда у. Трактористтӕм ма Стӕй дзы бирӕ адӕм нӕ вӕййы. Стӕй в основном ныртӕккӕ быдырты, о, тракторист куы уӕддӕр иунӕгӕй баддзӕн трактор. Трактор иунӕгӕй бадынмӕ ничи хъыгдары, йӕхӕдӕг дӕр никӕй хъыгдары. Муггаг кафгӕнӕ, удобрение кафгӕнӕ, дыууӕ-ӕртӕ адӕймагемӕ фулдӕр си нӕ уодзӕй. Фӕлӕ фӕстӕ иу, зӕгъӕм, куы рзилынц быдырыл, уӕд фӕстӕмӕ базӕм ӕви кӕм ӕрбынат кӕнынц, уырдӕм куы бахӕццӕ вӕййынц, уӕд дзы адӕм фылдӕр нӕй? Уыйас нӕ. Уӕддӕр нӕй, нӕ? Тауыны дзы чи иу машинӕ удобрениимӕ мыггаг, стӕй дон сӕ цуры. Уый сӕм ис. Хорз. Афтӕ зӕгъӕм, Жаннӕ, ӕнӕмӕнгӕй дзы чи хъӕуы? Уӕлдай адӕм дзы нӕй. Уӕлдай адӕм дзы нӕй. Уыцы куыст бакодтам мах хъӕууонхӕдзарадон управленийы, зӕгъӕм, мӕнӕ Дыгуры районы, Кировский районы. Уыцы куыст бакодтам ӕмӕ алкӕмӕн дӕр бабар кодтам. Хозяйствоты хицауадӕн, цӕмӕй уӕлдай адӕм, иунӕг уӕлдай адӕймаг дӕр ма уа куысты бынаты. Уый тыххӕй ме мбарӕм, ацы вирус тынг хъыгдары адӕмы, ӕмӕ дзы чи нӕ хъӕуы, уыдонӕй дзы ничи. Бахъахъхъӕнӕм. О, цӕмӕй сӕ бахъахъхъӕнӕм. Ӕнӕмӕнг дзы чи хъӕуы, уыдон та уым сты. Уый тыххӕй мӕ куыстӕн бауромӕн нӕй. Раст загъта, ӕртӕккӕ тауӕнтӕ цӕуы, цӕмӕй тауын ма бакъуылымпы кӕнӕм, штаб дӕр уый тыххӕй конд ӕрцыдис. Ӕмӕ сын мӕнӕ Маринӕ тынг раст загъта, рафыстам сын справкӕтӕ, зӕгъӕм, цыфӕнды, зӕгъӕм, райсӕм Дегуста, уӕртӕ Кировский районӕй. Уӕд предприятийы хицау чи у, Рима Цицоева, уый закъонмӕ гӕсгӕ йӕхи номӕй рафыста справкӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Иванов Иван Иванович кусы, кусы йӕ уыцы ран, тауы зӕгъӕм, мӕнӕу, зӕгъӕм, нахтор ӕмӕ йын нӕ кусгӕ нӕй, мӕ дзы йӕ мыхуыр сывӕрдта, печать, кӕй хонынц уырыссагау, йӕ уый йӕ производственный печать, мӕ дзы йӕ къух сывӕрдта. Мӕ закъоны раздӕр раст стӕм ӕмӕ адӕмы раз дӕр. Ме куыст кӕнынц адӕм. Афтӕ сывӕрдтам нӕ куыст мах районты дӕр мӕ быдырты дӕр. Афтӕ нӕу, Руслан Мамарин? Афтӕ. Иугӕр ӕртӕккӕ тауынтӕ райдыдтой, уӕд ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй уымӕй дӕр. Зӕхкусджытимӕ куы ныхас кӕнай, уӕд фылдӕр айхъусӕм, зӕгъгӕ, кӕнӕм нартхоры кой. Нартхор ӕрзайын кӕнӕм. Цӕмӕн афтӕ уайы? Нартхор хуыздӕр уӕй кӕны, ома фӕлварӕм рапс байтауын дӕр, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ дӕр, сойӕ дӕр чидӕртӕ кӕны, мӕнӕуы куыст кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр нартхоры кой цӕуы. Цӕмӕн афтӕ, Маринӕ? Гъенур ӕз нӕхе районмӕ гӕсгӕ зӕгъдзӕн, махӕн нӕ ӕрдзон уавӕртӕ уотӕ нцӕ, ма мӕнӕутӕ дӕр нӕмӕ хуарз адӕнцӕ, фал нур мӕнӕуӕ гъӕуй уӕхӕн мӕнӕуӕ, фуражни ке хонунцӕ, уӕхӕн нӕ, фал фулдӕр гъӕуй дзол кӕнунмӕ ци мӕнӕуӕ бӕззуй, уӕхӕн. Ма мах райони хъӕбӕр зин ӕрзайун кӕнун ӕй. Еци мӕнӕуӕ хуӕздӕр зайуй Мӕздӕги райони. Мах райони ба цард куд цудӕй, уомӕ гӕсгӕ нӕ райони зӕнхкосгутӕ хъӕбӕр исахур ӕнцӕ надхуар ирӕзун кӕнунбӕл. Картоф дӕр син хуарз уайуй, фал фулдӕр надхуар ирӕзун кӕнунбӕл сахур ӕнцӕ. Ома чи цӕуыл сахур и уый? Афтӕ. Куд син хуздӕр уадӕй, ӕрдзон уавӕртӕмӕ гӕсгӕ син ци хуӕздӕр уадӕй, уой. Зӕгъӕн, махмӕ рапс ку байтауайут, нӕмӕ лӕгъуздӕр уодзӕй, лен ку байтауайут, нӕмӕ е может зайгӕ дӕр не ркӕндзӕй Мӕздӕги хузӕн. Мӕнӕ фӕстаг Ома, сымах зӕххытӕ, зӕгъӕм, сымах районы зӕххытӕн иттӕг хорз у нартхор ӕмӕ картоф. Климат дӕр. Ома уый тыххӕй зӕгъын, ӕрдзон Природно-климатическое условие уырыссагау Дууанзи медӕги ба ма нӕмӕ райдӕдтонцӕ уже ӕртиккаг анз се ӕргом здахун райдтонцӕ соемӕ. Е дӕр нӕмӕ хъӕбӕр дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕттуй. Аци анз бабӕй нӕ итуттитӕ фӕффулдӕр уодзӕнцӕ сойи буни дӕр. Сойӕн ес алкӕми дӕр рауӕйгӕнӕн уруссагау зӕгъгӕй спросибал хуарзи. Алкӕцитӕй нӕмӕ дзорунцӕ, цӕцӕйнӕй нӕмӕ дзорунцӕ. Балхъарӕй нӕмӕ дзорунцӕ, алкӕми агорунцӕ, цӕуй кӕркити хуӕруйнагӕн, фонси хуӕруйнагӕн, къанфет кӕнунмӕ ма хъӕбӕр дзӕбӕх уӕйӕ кӕнуй, е дӕр аргъ дӕр ин дзӕбӕх фӕууй. Ма уже кадӕртӕ уже соемӕ сӕхе рахаттонцӕ. Уый дӕр хорз. Гъенур ма ди еу гъуддаги. Мах райони зӕнхкосгутӕ техникӕ уже надхуар аразунбӕл ахур кӕнун сӕхе ку райдӕдтонцӕ, фулдӕр балхӕдтонцӕ техникӕ надхуарӕн. Техникӕ аслан нӕй. Аци бон ма Леони таун фӕндадтӕй ма бабӕй хеда комбайн ралхӕнон, ма Леонӕн комбайн кенӕ жаткӕ ралхӕнон. Исон ма халсартӕ кӕм нӕ фӕндадтӕй, ма уӕхӕн селкӕ ралхӕнон, уӕхӕн уавӕртӕ нӕййе, хъазар ӕнцӕ, техникӕн ӕй аргъ хъазар. Ма ӕз алкӕддӕр уод фӕззӕгъун, мах райони фӕууй хъӕбӕр хуарз бӕрӕггӕнӕнтӕ надхуарбӕл. Ма ци базудтан, хеуоти куст кӕнӕн, техникӕ дӕр нӕмӕ ес, хъӕбӕр хуарз техникӕ. Нӕхе райони фагӕ нӕ, фал ма иннӕ синхаг районтӕмӕ дӕр бацӕуӕн, ма сӕмӕ фӕккӕсӕн. Ма хеуомӕ гӕсгӕ ӕвзаргӕ кӕунцӕ, еу мӕнкъӕй еске халсар равзаруй, ескут равзаруй. Фал уӕддӕр се ргом фулдӕр надхуарбӕл ӕрӕвардтонцӕ, уомӕн ӕма ибӕл исахур ӕнцӕ, кумӕ уӕйгӕнгӕй, куд ин кӕнгӕй, кумӕ ласгӕй, кӕми багъӕуай кӕндзӕнӕ, зумӕгигонӕй кӕми ревӕрай, уӕхӕн бунӕттӕ дӕр нӕмӕ хуарз бунӕттӕ е, иннӕ районти фагӕ дӕр ма нӕмӕ ес. Ма хеуомӕ гӕсгӕ хеуоти Бамбӕрстон дӕ. Ер дӕ ныхас мӕ фарста мын айстай ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг загътай, ома фыццаджыдӕр уый климат ӕрдзон уавӕртӕ кӕй схуыдтат, уыдон, стӕй зӕхх. Зӕххы цы Почвенно-климатические условия, да. Цы минералтӕ ис, уыдон. Иннӕ та техникӕ. Ӕмӕ та ахъуыды кодтон Русланмӕ фарст дӕумӕ сымахмӕ ис егъау стыр куыстуат дыргъдон Дегуста. Дыргътӕ чи зайын кӕны, ахӕм. Уӕвгӕ хуызӕй рӕсугъд, адӕй хӕрзад дыргътӕ. Фӕлӕ сыл фӕлхасгӕнӕг базары дуканиты арӕх нӕ сымбӕлы. Уый иу фарста, цӕмӕн, цӕмӕн афтӕ рауайы? Стӕй иннӕмӕн та, иугӕр зӕххыты кой кӕнын райдыдтам, уӕд цӕмӕн афтӕ уайы ӕмӕ ныртӕккӕ фылдӕр кӕнӕм уӕддӕр мӕнӕуы хуызты кой, нартхор, мӕнӕу, сой ӕмӕ афтӕ дарддӕр, фӕлӕ халсартӕ та къаддӕр. Халсартӕй картоф, нӕ, ӕппӕтӕй арӕхдӕр. Дыргъдӕттӕ ӕртӕккӕ райдыдтой сабыргай-сабыргай сӕ къӕхтыл сӕ лӕууын кӕнын райдыдтам. Фӕлӕ сӕрмагондӕй халсарты куыст Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ тынг егъау нӕу. Ӕви рӕдийын? Фыццагдӕр мӕнӕ консервный заводтӕ нал сты мӕ фӕзӕгъынц, конечная продукция, куда сдавать его, кӕдӕм ӕй радтой, уый нӕ вӕййы. Стӕй нӕ сыхӕгтӕм дӕр уже фӕзынди переработка Цӕцӕнмӕ. Фыццаг-иу асфальты был уӕй кодтой. Помидор, джитъри, сахара дӕр-иу афтӕ гыццылтӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уым трассӕйы был дӕр нал цӕуы. Цы йӕ фӕкӕной, уый мӕ бирӕтӕ уже халсарты куыстӕй сабыргай-сабыргай фарс ацыдысты. Надхор ӕнцондӕр у, мӕнӕу ӕнцондӕр у, зӕгъгӕ. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй? Цы йӕ фӕкӕной, уый сын иу нӕ уыди. Елхоты консерви нал и, Кировский консерви нал и, агрофирмӕйы Казбека переработка нал и. Сӕ продукци цы фӕкӕной, сын нал уыди. Сесыл асфальты был дӕр нал уади уӕй кӕнын. Ацы фарстайы фӕдыл ма мӕм ног фиппаинӕгтӕ фӕзынди, фӕлӕ сыл бӕстондӕр ныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Ныртӕккӕ та дыууӕ реклам минуты уыдзӕн рекламӕ. Нырма ныр чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн ӕй зӕгъӕм, абон ныхас кӕнӕм хъӕууон хӕдзарадыл, растдӕр зӕгъгӕйӕ та ацы коронавирусы рӕстӕг фӕзынд ацы къабазыл ӕви нӕ. Не студийы уазджытӕ та сты Къадзаты Игорь, хъӕууонхӕдзарадон кооперативты ассоциацийы разамонӕг, Хъӕбысты Бадриаты Маринӕ, Дыгуры районы хъӕууонхӕдзарадон управленийы разамонӕг ӕмӕ Дойаты Руслан, Кировы районы хъӕууонхӕдзарады управленийы разамонӕг. Рекламӕйы агъоммӕ Русландимӕ райдыдтам ныхас кӕнын, ома фылдӕр хоры куыст ӕмӕ ныртӕккӕ дыргъдӕттӕм фылдӕр ргом аздӕхтам. Фӕлӕ халсарты куыст куыддӕр нӕ рӕстмӕ кӕны. Ӕмӕ йӕ бамбарын кодтай, ома халсарты куыст чи кӕны, уыдонӕй цы фӕкӕной, уый нӕй. Мӕнмӕ куыд фӕлхасгӕнӕгмӕ фӕзынд фарста. Ер зӕгъӕм, сымахмӕ ис чысыл куыстуӕттӕ, хи куыстуӕттӕ, нӕ личный подворье кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, ӕмӕ уыдон кӕнынц халсарты куыст. Уӕд районтӕн сӕ бон у горӕтты дукани байгом кӕнын, цӕмӕй сӕ продукци уым уӕй кӕной. Советон рӕстӕджы уыди колхозон дуканитӕ, базарты уыдис бынӕттӕ. Ӕмӕ-иу адӕм зыдтой, кӕдӕм бацӕудзынӕн ӕмӕ Елхоттаг фӕткъуытӕ кӕм балхӕндзынӕн, дыгур кӕрдотӕ кӕм ахӕрдзынӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕрдотӕ лагераг Лагераг уыдысты, уый дӕнцӕгӕн загътон. Фӕлӕ уӕддӕр о, уый уыналмӕ гыццыл фӕстӕдӕр баналдзыстӕм, фӕлӕ нӕй скӕнӕн афтӕ, ӕмӕ уыдонӕн дӕр пайда уыдзӕн, фӕлхасгӕнӕг дӕр хӕрдзӕн бынӕттон продукци. Ис, ис, мӕнӕ кӕйдӕр загъдау, уӕдмӕ армукъатӕ фӕкӕнӕм алы район дӕр уӕд цы йӕм и, цы рзади, уыдон сӕ ардӕм горӕтмӕ уымӕн базары дӕлӕ горӕтгӕрон на Архонском перекрестке гом уыди. Деликаты бакомкоммӕ. О, Редина Архонская, зӕгъгӕ, гом. Мӕ йӕм фыццаг адӕм нӕ цыдысты. Стӕй уӕд уӕйгӕнӕг дӕр куы ницӕуӕй кӕна, мӕ уыдон дӕр уӕд хъуыр-хъуыр кодтой, мах сӕ сласӕм, мӕ адӕм нӕй. Мӕн нӕ фӕндаг дӕр не хгӕнӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ир ацы аз хъуамӕ срӕвдз уа мӕнӕ Джызӕлы повороты стыр бынат уым, ӕмӕ сыгъдӕгӕй дӕр зӕхкусджытӕн уыдзӕн уыцы бынат, ӕмӕ сӕ продукци кӕм уӕй кӕндзысты, уыцы бынат. Ома армукъа дӕр хаттӕй-хатт арӕзт ӕрцӕуы, фӕлӕ... Сабатӕй сабатмӕ уыди. Ӕмӕ ир зӕгъӕм, мӕнӕн та сабаты мӕ бон ацӕуын нӕу, хуымӕтӕг бон мын ӕнцондӕр у. Ацы ног базар кусдзӕни алы бон дӕр. Афтӕ уыдзӕн йӕ фӕтк, нӕ? Ӕмӕ уыдзӕнис фер арӕзт дӕр уый тыххӕй ӕрцыди Руслан раст зӕгъы, цӕмӕй хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, мӕнӕ кӕй кой кӕнут, ӕртӕккӕ халсарты кой, уыдонӕн бирӕ фыррахъуыды-бахъуыды кодтам. Мах, мӕнӕ сельхозуправлени дӕр, хъӕууонхӕдзарадон министрад дӕр, мӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ме мкусджытӕ хуыздӕр зӕгъдзысты. Ӕртӕккӕ гектарӕн, цӕмӕй мӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр хуыздӕр ӕмбарой, гектарӕн цы поддержкӕ дӕттынц, нӕ гектарӕн, уый цӕмӕй халсартӕ сӕ раст фарста радта Жанна, цӕуылнӕ нӕм и гӕргыцъылдӕм кӕсын, цӕуылнӕ кусынц фылдӕр, хуыздӕр, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кодтам иу гектарӕн. Ӕххуысхъуаг уыдысты. Ӕххуысхъуаг уыдысты махмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ сын дыууӕсӕдӕйӕ, дыууӕсӕдӕ сорокӕй 50 тысячмӕ ирона, уырыссагау, иронау та уыдзӕнис дыууӕсӕдӕйӕ фӕндзай. Ома дӕ раст бамбӕрстон? Уыдзӕни гектарӕн халсарты куыст чи кӕна, йӕ уымӕн дӕтдзысты субсидитӕ кӕй хонынц. Иу гектарӕн? Уый у ног, ног кӕй кӕнӕм ацы аз эксперименты фӕлварӕны хуызӕн. Уый скодтам мах. Цӕй тыххӕй? Мах дӕр ӕй ӕмбарӕм, халсарты куыст кӕнын хъӕуы нӕ республикӕйы, цӕмӕй нӕ адӕмӕн, нӕ цӕрджытӕн фаг уа халсартӕ. Нормӕтӕм гӕсгӕ, медицинон нормӕтӕй. Ме мах дӕр ӕмбарӕм, мӕнӕ уымӕ кӕнӕм, цӕмӕй нӕ адӕмы фаг ӕппынкъаддӕр нӕхи цӕрджыты фаг уӕддӕр Республикӕйы фаг уӕддӕр Республикӕйы фаг уӕддӕр кӕной. Ма уыдхъы йӕ ӕрхъуыды кодтам, ӕмӕ иу гектары не поддержка иуонг фӕфылдӕр кодтам. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ переработка сӕ кӕм кодтой, зӕгъӕм, рзайынӕй кодтой. Нӕ? Уыцы пъамидор уа, джитъри уа, цыфӕнды дӕр уӕд къабуска, нӕ? Уӕдӕй дарддӕр хъуамӕ ӕрдӕбон фарста нӕм радтай ӕмӕ иуылдӕр нахторы куыст кӕнынц, фылдӕр нахторы куыст кӕнынц. Гайт-ма кусынц. Ӕгайтма. Хъамылтӕ дзы нӕ зайы быдыры. Фыццаджыдӕр афтӕ зӕгъдзынӕ, дыккаджыдӕр та нӕ зӕхх, нӕ хур, нӕ дон, алцыдӕр хуыздӕр у цӕмӕй дзы ӕрзайа нартхор. Ерӕй зӕгъӕм, куы райсӕм абаргӕйӕ нӕ Францийы зӕххытӕ климат, уӕд Ирыстоны климат. Нӕ бӕззы. Куыд нӕ бӕззы? Иу хуызӕн у Францийы климаты хуызӕнимӕ, Германы климатимӕ. Ӕмӕ уӕд Францийы хуызӕн сӕнӕфсир, цавӕрдӕр цымыдисаг дыргътӕ. Нахтор куы райсӕм, нахтор, уӕд ӕппӕты фылдӕр Германийы исынц 10 тонны гектарӕй. Махӕн та нӕ зӕхкусджытӕй бирӕтӕ исынц дыууадӕстӕрмӕ, цыппӕрдӕстӕрмӕ гыццыл фылдӕр дӕр. Ӕмӕ мӕ бон у сӕрыстырӕй зӕгъын, нӕ зӕхкусджытӕ, Ирыстоны зӕхкусджытӕ хуыздӕр кӕй кусынц нахторы куыст фӕсарӕнтӕй дӕр уый. Бирӕ хуыздӕр. Мол гуырысхо дӕр ничи кӕны. Ӕмӕ уый та мӕнӕ Маринӕ куыд загъта, уымӕн та хъӕуы ног технологитӕ кӕнын, цӕмӕй райсай цыдӕр фаг ӕмӕ разӕй цӕуай зӕххы къорийыл, уый тыххӕй дзы хъӕуы удобренитӕ, гербицидтӕ, технологитӕ. Ӕртӕккӕ мӕнӕ радзурдзысты ӕртӕккӕ Руслан ӕмӕ Маринӕ лӕмбынӕгдӕр уыдонӕй хуыздӕр зонынц мӕнӕ уыцы куысты. Ме радзурдзысты, уый тыххӕй мӕ ӕппынӕдзухдӕр адӕмимӕ сты, колхозты, совхозты, фермертӕм, елпыхатӕ кӕй хонӕм, уыдонимӕ. Ӕмӕ сӕхимӕ райстой ӕмӕ сын бузныг зӕгъын мӕнӕ нӕ телевизормӕ кӕсджыты раз Русланӕн дӕр, Маринӕйӕн дӕр сӕ хъазатон куыстӕн фӕллойы хъӕууон хӕдзарадоры быдыры, афтӕ зӕгъӕм. Разы дӕн демӕ, Игорь, разы дӕн. Фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, мӕнӕ ӕрдӕбон куыд загътай, ома цы хъуаг сты, цӕмӕй фӕкӕсын хъӕуы, уый тыххӕй цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уӕдмӕ уал бакӕсӕм иу ӕрмӕгмӕ. Ме мкусӕг ӕрзылд цалдӕр хӕдзарадыл, ӕмӕ кӕддӕра уый та цы базыдта ӕмӕ цы сбӕлвырд кодта. Табуаси. Горӕтгӕроны районы райдыдтой спарж ӕмбырд кӕнын. Ахӕм зайӕгой Цӕгат Ирыстоны фӕзындис дыууӕ азы размӕ. Уӕд дзы ӕрхонкӕй ныссагътой 15 гектары, фӕстӕдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты суанг Голландийӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ мӕры ӕууӕлтӕ тынг фӕцыдысты, афтӕмӕй ӕрхонкӕйӕгты спаржӕй фӕзуӕттӕ дыууиссӕдз гектары баисты. Кӕй ныссадзынц, уымӕ химион буаргъӕдтӕ не фтауынц, уымӕ гӕсгӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг рауайы. Хӕрзад зайӕгой фылдӕр ласынц Мӕскуы ӕмӕ Бетъырбухмӕ, фӕлӕ йӕ Ирыстоны дӕр хорз ӕлхӕнынц. Йӕ аргъ Уӕрӕсейы у ӕппӕты асламдӕр 360 сомы иу килойӕн. Абарынӕн ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, ӕндӕр рӕтты спаржӕйы килойы аргъ минымы ӕрдӕгӕй къаддӕр нӕу. Хӕдзарады хъуыддӕгтӕ куыд хуыздӕр кодтой, афтӕ ӕфтыд сӕ кусджыты нымӕцыл дӕр. Ныртӕккӕ баисты дӕсымӕ дыууиссӕдз адӕймагӕй фылдӕр. Ацы азы кӕронмӕ ма фӕнд кӕнынц спаржӕйы питомник саразын. Уӕд мыггаджы зайӕгойты куыст дӕр сӕхӕдӕг кӕндзысты, фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ кусджыты бӕрц дӕр. Фӕлӕ амалхъом адӕймӕгтӕн фидӕны сӕ куыст куыд цӕудзӕн, ууыл тынг сагъӕс кӕнынц, уӕлдайдӕр. Для предпринимателей Дӕ сомбоны куысты цыд куы нӕ мбарай, уӕд уымӕй зындӕр ницы ис амалхъом адӕймагӕн. Хъуамӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнӕм, фӕлӕ йӕ хатт нӕ фӕзонӕм, ауӕй нын уыдзӕн ӕви нӕ, уый. Афтӕмӕй зайӕгой иу мӕйы фӕстӕ нал фӕбӕззы. Цы фстау ӕхца дарӕм банктӕ ӕмӕ паддзахадӕй, уыдон дӕр нӕ сагъӕсы ӕфтауынц. Нӕ спаржӕйӕн нӕ хъӕуы сӕрмагонд къоппытӕ, сӕрмагонд уавӕртӕ, цӕмӕй ӕлхӕнӕджы цӕсты ахада нӕ продукци. Махыл хорзырдӕм нӕ фӕбӕрӕг ацы уавӕр. Нӕ продукци нын ӕлхӕдтой хӕрӕндӕттӕ, фӕлӕ уыдон дӕр ныр ӕхгӕд сты. Афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ йын йӕ кӕцыдӕр хай ныссӕлын кӕнын бахъӕудзӕн. Кадиты Зӕлинӕ дидинджыты куыст кӕнын райдыдта фондз азы размӕ. Уӕд йӕ хӕдзары сӕвӕрдта хъармгӕнӕн ӕмӕ къорд рӕстӕджы фӕстӕ йӕ цӕрӕнуат йӕ хуыз скалдта. Разӕгъгӕйӕ ацы зын рӕстӕджы дӕр ӕм ӕлхӕнджытӕ цӕуынц хӕдзармӕ. Дидинджытӕ цы дурынты зайын кӕны, уыдоны нымӕц у 10 000-ӕй фылдӕр. Йӕ куыст иу бон дӕр нӕма ӕрлӕууыд. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕтӕ ӕрхӕндӕг сты, фӕлӕ сын дидинджытӕ сӕ удты рухс бауадзынц. Фӕстаг цалдӕр къуыри нын дидинджытӕ уӕй кӕнын иу чысыл фӕзындӕр. Уый фылдӕр баст у, адӕм хӕдзӕртты кӕй бадынц, уыимӕ. Фӕлӕ уымӕн дӕр хос ссардтам. Бадзурын ӕлхӕнӕгмӕ видеобастдзинады фӕрцы ӕмӕ сын равдисынмӕ дидинджыты хуызтӕ. Цы равзарынц, уый сын арвитын сӕ тӕккӕ дуармӕ. Афтӕмӕй ӕдас стӕм нӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ адӕм дӕр. Зӕгъын ма мӕ фӕнды уый, ӕмӕ ацы куыстӕй стыр ӕхцаты вӕрӕнтӕ нӕй скӕнӕн, стӕй дидинӕгмӕ ӕхцайы цӕстӕй кӕсӕн нӕй, уӕд зайгӕ дӕр ӕвзӕрдӕр кӕны. Афӕдзы райдианӕй ацы фермерон хӕдзарад ӕрӕмбырд кодта 24 тоннӕйы зокъотӕ. Куыстуатыл иу азы мӕртӕмӕй фылдӕр нӕма цӕуы. Хомаг ӕрбаласынц Краснодарӕй, кӕд уый ноджы зындӕрӕй райдыдта сӕ къухы фтын, уӕддӕр. Кусынц уал нырма сӕ къухы чи уыдис, уыдонӕй. Зокъоны садзыны йе ртоныны онг рацӕуы мӕй ӕмӕ фондз боны. Уый фӕстӕ сӕрӕн кусджытӕ зокъотӕ равзарынц ӕмӕ сӕ уӕймӕ бацӕттӕ кӕнынц. Уый ӕнцон нӕу, республикӕмӕ зокъотӕ ласынц бирӕ рӕттӕй. На грипп адӕмбӕл исӕмбӕлун кӕнун иссӕй зингомау. Устур конкуренци нин ес Кӕсӕгӕй, Ставропольский крайӕй, Арменийӕй, оптовый складтӕй дзаг ӕнцӕ гриппӕй. Фермертӕ рамбылдтой грант, паддзахад сын радта 2,25 милуан сомы ног бӕстыхайӕн. Уым кӕндзысты зокъоты мыггаджы куыст. Ӕппӕт хъӕугӕ техникӕ балхӕдтой, йӕ аргъ куы нӕма фӕфылдӕр, уӕд. Кӕд зындзинӕдтӕ ййафынц, уӕддӕр сӕ фидӕнмӕ ныфсджынӕй кӕсынц. Хъуамӕ, цы ныссагътой, уый уӕйгонд ӕрцӕуа. Аци продукт уотӕ май ниввардтай май мӕнгъӕл кӕсис, фал уӕй кӕнун гъуй еци фӕдбӕл. Ку нӕ рауайӕ, удтай мах гъӕуама кенӕ сор искӕнӕн, кенӕ ба мариновать искӕнӕн. Уотӕ фӕууй ма мах холодильники грипп не зайуй иннӕ бонмӕ. Нур ба имӕ бони бавдесун ма уже се остатки райзайуй иннӕ бон, бонӕй бонмӕ. Е зӕгъуй уой туххӕй ма зин уавӕри нцӕ адӕм. Иудзырдӕй хъӕууон хӕдзарады къабаз ӕрвылбоны куыст домы. Сӕ фидӕн кӕд искуы иу хатт бӕрӕг бӕлвырд нӕ вӕййы, уӕддӕр амалхъом адӕмӕн сӕ къухтӕ руадзыны бар нӕй. Фӕнда дӕ ӕви нӕ, иугӕр симды бацыдтӕ, уӕд сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц. Саулохты Лана, Мӕхъиты Батырбег, телекомпания «Осетия Ирыстон». Ацы ӕрмӕгӕй дӕр бӕрӕг у дӕ ныхӕстӕ. Мӕн ӕрдӕбон куыд загътай, Руслан, ома цы тыллӕг ӕрзайын кӕнӕм халсартӕ, дыргътӕ дӕр арӕх уыди афтӕ, уыдон цы фӕкӕнӕм, уый нӕ вӕййы. Ӕмӕ цӕуыл ахъуыды кодтам ӕз ӕмӕ ме мкусджытӕ? Республикӕйы сарӕзтой халсартӕ ӕмбырд кӕнӕн, стӕй дыргътӕ ӕмбырд кӕнӕн дӕр. Нӕ? Хъыгагӕн, нырма уал фӕйнӕ сты. Ӕмӕ чи зоны, йӕ хъомыс уыйбӕрц нӕу, цӕмӕй цы хойрӕгтӕ ӕрзайын кӕнӕм, халсартӕ, дыргътӕ, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр фаг уа. Сымах хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъӕуид ма ахӕм ӕмбырдгӕнӕнтӕ саразын, цӕмӕй зӕхкусджытӕ цы рзайын кӕнынц, уыдон уым лӕвӕрд уым дарӕм ӕмӕ бахъуаджы сахат уӕд сӕ уырдыгӕй райсӕм. Мӕ та ногӕй коронавирусмӕ куы аздахӕм, мӕ ныхас гыццыл дӕргъвӕтин у, Уӕд райдианты адӕм нӕ ныггуылф кодтой базартӕм, дуканитӕм ӕмӕ цӕуыл ӕмбӕлыдысты, уыдон ӕлхӕнын райдыдтой. Чи зоны йӕ куы зыдтаиккам, махӕн нӕхи продукци уыдзӕн ӕмӕ дӕлӕ ӕмбырдгӕнӕнӕй ӕрбаласдзыстӕм, уӕд адӕм хӕлоф дӕр нӕ кодтаиккой. Куыд дӕм кӕсы, Руслан? Ну, мах нӕ районы кой скӕндзынӕн Дегустӕм ис дзӕбӕх бынат. Уый сӕхи у, нӕ? Уый сӕхи у. Сады Аланийӕн дӕр ис, ну, кӕронмӕ ма сын гыццыл цыдӕртӕ кӕнинӕгтӕ баззади. Ома дзы дыргъ кӕнынц, уым уже йӕ рӕбыны ӕвӕрӕн ницы хъуаг уыдзӕн, куыд ӕй сӕвӕрдтай, афтӕмӕй райсдзынӕ. Гъер дарддӕр дӕр дегустӕйӕн йӕ иу ӕмбис у конд, гъер иннӕ ӕмбис дӕр мӕнӕ ацы азӕн та бавналдзысты ӕмӕ дыккаг ӕмбис дӕр скӕндзысты. Фӕлӕ дӕ фӕндид, цӕмӕй республикӕйы, зӕгъӕм, кӕд алы районы нӕ, уӕддӕр арӕхдӕр куыд уой. Уымӕн ӕмӕ бирӕ ис зокъоты куыст чи кӕны, дыргътӕ, спаржӕ дӕр, нӕ, ёз куыстуат. Дыргътӕ дӕр чидӕртӕ зайын кӕны, фӕлӕ сӕ кӕм дарой, уый сын нӕй. Ӕмӕ абон нӕ ауӕй, уӕд райсом сӕфгӕ кӕны. Марина, дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕнмӕ уотӕ кӕсуй, ма мӕ гъӕуй. Уымӕн ӕма гъенур махмӕ ку зайун кӕнунцӕ халсар дӕр, дургъ дӕр, уӕд махӕн Елхотмӕ ласунмӕ дардгомау. Дард у? Май ку кӕнонцӕ, уӕд Алы районы дӕр. Али райони нӕ гъӕуй, фал хеун махмӕ ӕртӕ районемӕн ӕнгъезуй Ӕрӕдони район, Ирӕфи район ма Дигори районӕн еу скӕнун. Ма мӕбӕл ӕвӕццӕгӕн удта Алагири район дӕр бафтуйдзӕй. Еуӕхӕн еумӕйаг бунат нин ку уа, еу цуппар районей фагӕ уодзӕй. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ уӕд адӕм дӕр разӕнгарддӕрӕй кусдзысты нӕ уыцы хъуыддагыл. Сӕ исонибон ку зононцӕ, ку зононцӕ, мӕнӕ ӕрзайун кодтон, ма равардтон, ма мин нӕ фесӕфдзӕй, уӕд беретӕмӕ уодзӕй уже уоти сагъӕс, ӕндӕр еститӕ дӕр ирӕзун кӕнун райдайӕн, ӕндӕр культуритӕмӕ нӕ рох бахатӕн, зӕгъгӕ. Хъӕбӕр берӕ халсар нӕ ласунцӕ фӕсарӕнтӕй, ӕндӕр регионтӕй. Фал мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма уӕддӕр нӕхемӕ ке ӕрзайун кӕнӕн, е махӕн адгиндӕр уодзӕй, хуӕздӕр нин уодзӕй, нӕ уодтӕн дӕр хуӕздӕр уодзӕй, хе нӕхемӕ халсар зад ка уа, хе. Ӕма адӕммӕ фулдӕр фӕууй, мӕнӕ ку кӕсай, уӕд картоф дӕр нӕхемӕ карзадӕй уоти картоф фӕййагорунцӕ, халсар дӕр ку изононцӕ ӕ нӕхе халсарӕй. Е нур махмӕ Дигорай хурфи ес еу теплица, еу ӕригон биццеу си фӕййаразуй. Ма ин ахургӕнӕстӕбӕл фӕууй ӕгасейдӕр хеути хуӕргӕнӕс фӕууй. Ӕнгъӕлмӕ фӕккӕсунцӕ Сослани хуӕргӕнӕс. Уымӕн ӕма зонунцӕ, уӕддӕр нӕхе адӕймагӕй, уӕддӕр нӕхе адӕми нихмӕ ӕууӕндунцӕ. Ӕууӕндунцӕ, гъо. Уӕддӕр сӕмӕ адгиндӕр фӕккӕсуй, уӕд фӕззӕгъунцӕ, Сослани хуӕргӕнӕстӕ адгиндӕр ӕнцӕ. Ноджыдӕр ма иу фарста рабӕрӕг, нӕ? Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ хауы, Игорь, иугӕр ды разамонджыты ӕхсӕн дӕ, уый. Бакусӕн ис, цӕмӕй республикӕйы фӕфылдӕр уой халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ ӕмбырдгӕнӕнтӕ? Бакусын дӕр ыл и, хъӕугӕ дӕр кӕны, кусгӕ дӕр ыл кӕнӕм, фылдӕр дӕр хъуамӕ кӕной ӕмӕ кӕндзысты уыцы ӕмбырдгӕнӕнтӕ дӕр. Фӕлӕ дарддӕр та мӕнӕ ме мбӕлттӕ куыд загътой, кӕм сӕ куы ӕртонай дыргъ, кӕнӕ халсар уӕд кӕмдӕр сывӕрын хъӕуы, холодильник хуыйны уырыссагау. Иронау та ну уазалгӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн, о. Мӕ сӕ уым куы сывӕрай, уӕддӕр нӕ зӕхкусджыты агурын хъӕуы дарддӕр сбыт кӕй хонынц уырыссагау реализаци уый. Кӕдӕм сауӕй кӕной уый, афтӕ нӕу? Афтӕ у. Ӕмӕ уый та вӕййы афтӕ, мӕ афтид махмӕ не рзайы, мӕ не сцӕттӕ вӕййынц дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ, фӕлӕ иннӕ рӕтты дӕр. Ӕмӕ иннӕ рӕтты тагъддӕр ӕмӕ рӕвдздӕр вӕййынц, мӕ ӕрбаласынц мӕ мах зӕхкусджытӕн сӕ пъамидор дӕр хӕрзаддӕр вӕййы. Ӕууӕндӕм ӕмӕ йӕ зонӕм, кусӕм нӕхи республикӕйы, нӕхи регион ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр, йӕ рӕсугъддзинад дӕр вӕййы хуыздӕр. Фӕлӕ нӕм цӕмӕй къуылымпы кӕнӕм? Переработкӕ, уырыссагӕй кӕй хонӕм, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътам, ме рдӕр ма йӕ зӕгъӕм, ӕртӕккӕ ис нӕм перерабатывающая промышленность, нӕ? Ис дзы цалдӕр предприятий, зӕгъӕм, Кар-Агро, нӕ, мӕнӕ Беслӕны. Ӕртӕккӕ цӕттӕ у, цӕмӕй йӕм дыргътӕ ласой, халсартӕ ласой ӕмӕ переработкӕ кӕной. Фӕлӕ йӕ уыдоны дӕр махмӕ гӕсгӕ хъӕуы мӕнӕ кооперативон движени кӕй бакодтой ӕртӕккӕ Уӕрӕсе, Уӕрӕсейы Цӕдисы, уыцы кооперацимӕ гӕсгӕ цӕмӕн хъуамӕ баст ӕрцӕуой кӕрӕдзиуыл перерабатывающей промышленности. Иу иумӕ цыма кусой, иумӕ мӕнӕ цыма иу организм хъуамӕ афтӕ кусой. Ничи сӕ хъыгдары ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ. Алкӕмӕн дӕр у йӕхи куыстуат. Алкӕмӕн дӕр ӕмбарыс мӕ? Фӕлӕ хъуамӕ ӕрцӕуой баст, бастдзинад. Ӕмӕ уӕд кӕрӕдзи куы мбарӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ куы лӕууӕм, переработкӕ чи кӕны, уыдон дӕр уӕд нын нӕ халсартӕ цыдӕриддӕр зайын кодтам, уыдон дӕр переработкӕ скӕнын ӕнцондӕр у. Стӕй сӕ бахъахъхъӕнын дӕр, стӕй сӕ ауӕй кӕнын дӕр. Уый фыццаг Ома, фарста. ныртӕккӕ къуылымпы кӕны, уый иумӕ кӕй не сты, уый алчидӕр хибарӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ у. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ цы фӕдыл кусы Уӕрӕсейы Федераци, уый у коопераци. Русланмӕ Маринӕ дӕр зоны, ӕвӕццӕгӕн мӕ мӕ фарсмӕ ӕрлӕудзысты уыцы фарстайы дӕр, нӕ? Коопераци кӕй хонӕм, раздӕр уыдысты колхозтӕ, совхоздӕртӕ нал сты. Переработкӕ дӕр алы районы дӕр уыди. Махӕн та ӕртӕккӕ нӕ, нӕ, нӕ размӕ сӕвӕрдтам хӕстӕ, цӕмӕй йӕ уыцы зӕхкусджытӕ, кӕй кӕдон кусынц фермӕты, быдырты, уыдон цы рзайын кӕнынц, кӕнӕ фӕстагмӕ дзы цы рауайы ӕхсыр, кӕнӕ пъамидор, кӕнӕ джитъри, уыдон цӕмӕй переработкӕ скӕной, уый нӕмӕнгӕй кӕнын хъӕуы. Зӕгъӕм, нахтор. Бӕргӕ ӕртӕккӕ куы уайд ма Беслӕны цы дынджыр мӕйсӕви комбинат уыдис, мӕ уырдӕм нахтор баласта, ӕмӕ переработкӕ скодтой, ӕмӕ дзы пъатӕ кӕмӕ дон, не дробленка ӕмӕ дзы цы нӕ уыдис, уый у. Исбон, Ирыстоны исбон, Ирыстоны хъаймаг. Мӕ уыдоныл уыцы направленийыл кусын хъӕуы. Цӕмӕй уыцы куыстуӕттӕ экономикӕ дӕр фидардӕр кӕны. Экономикӕ дӕр фидардӕр кӕны. Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ мӕнӕ адӕмы цард дӕр хуыздӕр кӕны, ӕнцондӕр кӕны. Зӕхкусӕгӕн дӕр ӕнцондӕр у, куы йӕ зона, йӕ быдыры цы зайын кодта, кӕдӕм радта, уый. Кӕдӕм ӕй радта, уый дӕр куы зона, ӕмӕ нӕ ацы быдыры иу бӕрц мӕм ӕрбаласдзысты мӕ переработать кӕндзынӕн, уыдонӕн дӕр ӕнцондӕр у кусын. Ӕмӕ йӕ уыцы, цӕмӕй баиу кӕнӕм уыцы интерестӕ, зӕхкусӕджы интерестӕ, переработкӕ, уый тыххӕй та аразын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй коопераци. Бамбӕрстон. Сбоктӕ кӕй хонынц, уый. Игорь, нӕ ныхас дарддӕр акӕндзыстӕм дыууӕ минуты фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ реклама. Се ппӕтӕн иу хатт ма зӕгъын уӕ бон хорз ӕмӕ абон не студийы ныхас кӕнӕм уалдзыгон куыстытыл, хъӕуон хӕдзарадыл, фидӕныл ӕмӕ цавӕр аиппытӕ ис ӕмӕ ма цавӕр бакусинаг фарстатӕ, уыдоныл. Рекламӕйы агъоммӕ Игорь демӕ райдыдтам ныхас кӕнын, ома бӕргӕ хорз уаид, фӕлхасгӕнджытӕм цы хӕццӕ кӕны, ома зӕхкусджыты тыллӕг ӕмӕ сӕ дарддӕры куыстыл чи бакусы, уыдонӕн иу системӕ куы уаид, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та кооперативтӕ. Уыцы хъуыддагыл хӕст у, ома, зӕгъӕн ис, мӕ паддзахадон политикӕ у, ӕмӕ фӕзынд сӕрмагонд домӕнтӕ. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ацы азӕй, 2002 азӕй фӕзынд ног домӕнтӕ хъӕуон хӕдзарады куыстмӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ цавӕртӕ сты? Бузныг дӕ фарстайӕн, Жанна. Ӕцӕгӕйдӕр тӕккӕ тынг актуалон фарста у. Махӕн хъӕууон хӕдзарады управленийы уый нӕ куыст у. Сӕрмагондӕй алы бон дӕр цӕуы кусӕм уый. Зӕгъӕм, ӕртӕккӕ цӕмӕй нӕ зӕхкусджыты бахъахъхъӕнӕм мӕнӕ ацы коронавирусӕй дӕр, стӕй сын ӕхцайы мадзалтӕй дӕр фӕпайда куы уой, сӕхицӕн ма гыццыл хуыздӕр кусой, уый тыххӕй ног хуызы ног хуызы рацыдис субсидитӕ. Дыууӕ хуызы. Дыууӕ хуызы рацыдысты ӕртӕ. Бон сӕ кӕй загътай нӕ рекламӕйы размӕ афтӕ. Ма сӕ схъӕр кӕнӕм зӕхкусджытӕн дӕр, уӕд та ма чидӕр нӕма фехъуыста ӕмӕ ххуысмӕ сымахмӕ фӕзыной. Сты компенсациты хуызы субсиди, дыккаг хуыз та у разӕнгард кӕнын, стимулирующий. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц, ой сын бамбарын кӕн. Уый цӕмӕй нӕ бамбарой, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хуыздӕр уый тыххӕй радзурдзынӕн афтӕ. Мӕнӕ раздӕр куыд уыди гектарӕн, зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, не связанная поддержка, зӕгъгӕ, уый паддзахады закъонмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсе, Ирыстоны, стӕй нӕхи хъӕууон хӕдзарады положенитӕм гӕсгӕ скодтам компенсирующее и стимулирующее, зӕгъгӕ, субсидия. Ну, цӕмӕй мӕм барой, гектарӕн скодтой аргъ, ӕмӕ йын ис формулатӕ, ме банымайынц мӕ гектарӕн хъӕуы, зӕгъӕм, халсартӕн сорокӕй пятьдесятмӕ уайын цыртӕккӕ, нафторӕн къаддӕр, уый цӕй тыххӕй хъӕуы? Цӕмӕй, допустим, мӕнӕ не связанный поддержка нын бар нӕ лӕвӕрдта, зӕгъӕм, цыдӕр культурӕ райстам, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй загътам, халсартӕ, цӕмӕй нӕ зӕхкусджытӕ фылдӕр ӕргом аздахой халсартӕн, уый тыххӕй ног закъон бар дӕтты, мӕнӕ уыцы стимулирующий поддержка кӕй хонынц, стимулировать поддержку гектара, допустим, овощей. Цӕмӕй разӕнгард разӕнгард кӕной халсартӕн фылдӕр субсиди раттӕн ис ацы ног закъонмӕ гӕсгӕ, кӕнӕ нахторӕн гыццыл къаддӕр, уый тыххӕй ме нӕуи дӕр адӕм кӕнынц. Республикӕйы Ома къаддӕр цӕуыл кусӕм, уый цӕмӕй размӕ рацӕуа, нӕ? О, о, о. Тынгдӕр кӕй цы хъӕуы нӕ республикӕйы, зӕгъӕм, халсарты, мӕнӕ ӕрдӕбон ме мбӕлттӕ, ме мкусджытӕ кӕй дзырдтой, зӕгъӕм, хъӕуы нӕ помидортӕ фылдӕр, зӕгъӕм, хъӕуы нӕ джитритӕ фылдӕр, уӕд мын ацы компенсирующий мӕ стимулирующий, цӕмӕй бирӕ ма дзурон, уым бирӕ йыл дзурын хъӕуы, цӕмӕй кӕронмӕ аед кӕнӕм цӕсты фӕлӕ цыбырӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, цӕмӕй нӕ, зӕгъӕм, рзайын кӕнӕм къабуска кӕнӕ пъамидор, сӕрмагондӕн дӕнцӕгӕй йӕ зӕгъын, уӕд еу цы стимулирующий субсиди бар дӕтты, еумӕ фӕфылдӕр кӕнӕн еу цы субсиди. Хорз Пъамидорӕн, зӕгъӕм, къабускайӕн, зӕгъӕм, ӕндӕр халсарӕн. Уый у йӕ, уый у йӕ цымыдис. Куыд ма йӕ зонын, афтӕмӕй ма фӕзынд ног домӕнтӕ, зӕгъӕм, удобренитӕм, зӕхмӕ цы хъацӕнтӕ бахӕссут, уыдонӕн. Маринӕ, афтӕ у? О, афтӕ у. Ныр дзурын райдыдтой дигоронау радзур. Дзорун райдӕдтонцӕ органикон удобренитӕбӕл. Фулдӕр уони куд хӕссонцӕ адӕм, ма адӕймаги ӕнӕнездзийнадӕн мӕнкъӕйдӕр знаггадӕ хаст куд цӕуа, гье уобӕл. Рацудӕй нӕуӕг закъон, ма еци закъонмӕ гӕсгӕ тиллӕг ӕрзайун кӕнӕн ӕви халсаронцӕ, ӕви ционцӕ, уонӕбӕл гъӕуама бӕрӕг уа. Органикон удобрение хӕццӕ зад ӕрцудӕй. Ома химион буаргъӕдтӕй нур пайда кӕнӕн нал и, нӕ? Пайда кӕнӕн ес, фал фулдӕр Органик. Хибар маркӕй уодзӕнис, мӕнӕ кӕй зӕгъы Марина, органикон. Мама уотӕ кӕсуй ма уомӕн уонӕн сӕ аргъ уоти тиллӕгӕн ӕй аргъ дӕр хъазардӕр уодзӕй. Уомӕн ма нуртӕккӕ органикон удобрение хъазардӕр минералон удобрение, та зиндӕр ерӕн. Ӕма уотӕ Ӕма уодӕ куд хуыздӕр у, иугӕр аргъыл фӕзындзӕн, уӕд? Ну, ӕнӕнездзийнадӕбӕл ка ауӕрда ма ке гъӕуа хуӕздӕр хуӕруйнаг бахуӕрон кенӕ хуӕздӕр качественный дӕр зӕгӕй зӕгъдзӕн, ехцай фӕрӕзтӕ дӕр кӕмӕн амонунцӕ, уой бон уодзӕй уони дӕр ӕлхӕнун. Ӕмӕ уӕд адӕмы нӕ дих кӕнӕм хъӕздыгдӕр ӕмӕ бонджындӕр чи у, йӕхицӕн экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци ӕлхӕндзӕн. Царди уагӕ уотӕ. Кӕд Хуцау радта, удта уӕхӕн рӕстӕг дӕр ралӕудзӕй ма ӕгасей бон дӕр уодзӕй ӕлхӕнун, фал бал нуртӕккӕ райдайӕн хе уотӕ. Уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Руслан, дӕу дӕр ма афӕрсын кӕнын, афӕрсын фӕнды. Иугӕр ногдзинӕдты кой кӕнын райдыдтам, уӕд сымах районы дӕр цавӕрдӕр продукци уадзут. Иугӕр ис ног домӕнтӕ, ис фӕткӕвӕрд, уӕд хъуамӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг цы продукци уа, ууыл уа бӕрӕг нысан. Маркировкӕ уырыссагау, нӕ? Сымах ууыл кусдзыстут ӕви искӕй бӕрны ис уыцы хъуыддаг? Уый мӕнӕ цы азаивгъуыдта, уыцы аз дӕр уыди мӕнӕ нӕм Сады Аланийы зӕгъгӕ, ӕмӕ уый уже йӕ маркировкӕ сразу къоппыл дӕр фыст уыди. Стӕй мӕ уыцы маркировкӕ кӕй схонынц, мыхуыргъуызон, Сады Алания. Цӕмӕй бӕрӕг уа? О, ма именно вот уый уже бӕрӕг уыдзи. Афтӕ цӕудзӕн. Ма ацы аз дӕр уӕдӕ иннӕтӕ дӕр дегустӕ дӕр уыдонӕй дӕлдӕр нӕ лӕууы, уыдонӕн сӕ дыргъдон дӕр къаддӕр нӕу. Стӕй ма нӕм мӕнӕ Уый хауы алцӕмӕ дӕр, зайӕгойтӕм дӕр, ӕхсыры продукцимӕ дӕр. Ну, ӕхсыры продукцимӕ уый цӕуы системӕ Меркурий. Ӕмӕ уым хъуамӕ регистрировать-конд уа, ӕмӕ алы литр дӕр кӕцӕй рацыди, мӕ суанг дуканийы онг уже бӕрӕг вӕййы уыцы программӕйы. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕппӕт продукци хъуамӕ хаст ӕрцӕуа иугонд реестрмӕ, нӕ? Уӕрӕсейы Федерацийы сараздзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй, афтӕ. Закъонмӕ гӕсгӕ. Уый цы ратдзӕн? Уый ратдзӕн исимӕ, мӕнӕ кӕуыл радзырдтат, хӕрзхъӕд продукци, цӕмӕй нӕ адӕм афтид нӕ республикӕйы цӕрджытӕй нӕу, Уӕрӕсейы Федерацийы закъон у, цӕмӕй хӕрзхъӕд хойраг хауа дуканитӕм, базармӕ, йӕ кӕрон адӕммӕ. Йӕ уый тыххӕй конд ӕрцыдис уыцы закъон, ӕмӕ ууыл кусӕм мах не ппӕт дӕр. Стӕй ма цы рабӕрӕг, мӕнӕ ацы пандемийы рӕстӕг ма цы рабӕрӕг кодта? Арӕнтӕ куы сыхгӕдтой паддзахӕдтӕ, уӕд ӕвдисӕн цӕмӕн уыдыстӕм? Уӕрӕсе йӕхӕдӕг йӕхи бафсадыны фаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ разынд ацы рӕстӕг. Сусӕггаг нӕу, продукцийы фылдӕр хай вӕййы ӕрласӕггаг, фӕсарӕйнаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах хъуыдытӕ куыд сты? Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ аразы паддзахад алыхуызон мадзӕлттӕ, цӕмӕй бынӕттон зӕхкусджытӕ фылдӕр кусой ӕмӕ ӕфсадой сӕ регионы ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджыты. Афтӕ у? Ермаев, зӕгъӕм, ды, Руслан, цы бафтауис? Цӕуыл ма бакусис? Цавӕр хъӕппӕрис бахӕссис? Ерма мӕнӕ фӕстӕмӕ дыргъдӕтты куыстмӕ раздӕхтой се ргом бирӕтӕ. Мах районы же 1137 гектаров под садами. Ома иууылдӕр иумӕ дыргъ чи дӕтты, стӕй мӕнӕ раджы кӕй ныссагътой, ахӕмтимӕ иумӕ. Стӕй раздӕхтой се ргом ма гыццылгай мӕнӕ малинӕ, клубника, уыдӕттӕм. О, уыдонмӕ дӕр гыццылгай-гыццылгай мӕ се ргом кӕнынц, здахынц. Стӕй кӕддӕр загъдау Кировский район кӕддӕриддӕр уыди, ома Бӕркадджын зӕхх, нӕ? Ну, зӕххӕй о, стӕй мӕ Ома пъамидор джитърийы куыст ничуал кодта, цы фӕкӕнӕм, уый сын нал и, зӕгъгӕ. Емӕ та сӕхи ныхасгӕнгӕ сабыргай мӕнӕ сын ног ӕххуыс министрадӕй мӕнӕ субсидийы хуызон от 40 до 50 тысяч на гектар. Уый цӕуы ӕрмӕстдӕр кӕфы хатӕн. Стӕй СПК-тӕ, юридические лица, цыбыр ныхасӕй. Ома хи хӕдзарад мын куы уа, уӕд Нӕ, уымӕн уӕд нӕ цӕуы. Хорз. Куыд ӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй хъӕуон хӕдзарадыл бирӕ дзурӕн ис. Цы фарстатыл нӕма ӕрдзы ныхас кодтам, уыдон дӕр нырма дзӕвгар сты, фӕлӕ бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕхсызгон цы у. Зӕхкусӕг кӕддӕриддӕр уыди кадджын. Ныр та ма уӕлдай тынгдӕр рабӕрӕг, сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц, фӕлӕ сӕ алыварс чи ис, кӕимӕ цӕрынц, цӕмӕй уыдоны хӕдзӕрттӕм бӕркадмӕ тыллӕг фӕхӕццӕ уа, уый тыххӕй рацыдысты быдыртӕм ӕмӕ кусынц. Ӕмӕ сын мах зӕгъӕм бузныг. Мах та уал уын зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.